Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning, April shata praw 2, ra ta praw 5 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Hukawng ginwang, Dumbang ginwang daw Lawa Ninghtawn kata, Dumbang hte Hkum Sai Yang mare lapran hta, April praw 2 ya jahpawt KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam chye lu ai. Lanai li du lam ntsa, Dumbang mare hte Hkum Sai Yang mare lapran Lupwa kawng kaw Myen hpyen gumshem dap hte Minsi Tan Pyithu Sit hpung ni April praw 1 ya shana kawn hpyen kasu hkawm shang wa ai majaw, KIA pawng pawng hpyen hpung ni hkap shingla gap ai kaw nna gasat poi byin ai re lam chye lu ai re. Lai wa sai, March shata 21 ya shani kaw nna, hpyen man masum hte Lawa mare kata hpyen kasu shang wa nna, March shata 31 ya shani hta gaw, Lawa mare kata hpyen kasu shang shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe tim gasat gawt kau lu sai re hpe mung chye lu ai re. April praw 1 ya shana jaw hta mung, Danai kaw na Myitkyina de yu wa ai LG Fan passenger mawdaw langai hpe Jahtu Zup mare kaw Minsi Tan Pyithu Sit hpyen hpung ni drone hte bawm hkawng lang gap gasat ai majaw, Danai Muklum, Hukawng lawk na Salang Zaw Zaw asak 26, lasha langai hkra hkala hkrum nna, mawdaw mung hten za mat ai lam shi sawk sana shi shiga jaw da ai re. Uru ginwang ginjaw masat jahku dap ba kata baw sharin nga ai masat yan lahkawng lamu ga gawn hkang hpaji wunkat yu hpawng hpe April shata praw 2 ya jahpawt Hkaran Zup dabang kaw galaw la lu sai lam na chye lu ai re. Wunkat yu hpawng hta magam bungli galaw wa ai ten Uru ginwang ginjaw gaw, maw ga re majaw lamu ga manghkang ni law ai, mungchying mungshawa akyu ara lam hpe jaw tengman ai hku nna, makawp maga ya ra ai lam, lamu ga shadawn hpaji sharin la nna, lamu ga shadawn dut sha na matu n re ai lam hte sharin la sai hpaji ni hpe jaw tengman ai hku nna, hparan ya lu na matu ndai wunkat hpe hpaw ai lam re nga nna, Uru ginwang ginjaw komiti shingtau tingnyang up salang kaba Salaw Naw Awn tsun ai. Maren maw hkun ra re ai majaw gaw, lamu ga hpe kadai mung kadai tinang kam ai hku madu da mayu ai i, kam ai hku tinang gang la mayu ai, anhte shinggyim masha ni law law rai nga ai. Ndai zawn re ai ni kaw na kaja wa jaw tengman ai hte, ndai wa shawng ning re re, ning re re ngu ai hpe hkrak tengman ai hku nna, anhte gaw mungchying mungshawa ni a akyu ara hpe makawp maga ya lu na matu, ndai wunkat hpe hpaw ai lam re i. Anhte ndai sharin la nna, anhte lamu ga shadawn dut sha na matu n re ai, dai hpe ma myit dum shangun mayu i. Mungchying mungshawa ni a matu akyu ara lam hpe jaw tengman ai hku nna, makawp maga ya lu na matu re ngu ai hpe myit hta bang la tawn da na matu tsun mayu ai. Wunkat sharin ai ten laman hta wunkat lung ai jawng ma ni myit lawm hkum lawm hte sharin hkaja ai lam hpe mu lu ai majaw, myit dik ai lam, yawng chye na hkawn hkrang na hpe kam ai lam, wunkat bai hpaw sharin wa ai aten hta gaw ten law masat nna sharin ya ai rai yang, grau kaja na re ngu mu maja ai lam, wunkat sharin shara, Tan Su Win kaw nna tsun dan ai re. မလိုက်နိုင်တဲ့လူလည်း ဘာကြောင့် မလိုက်နိုင်လဲဆိုမှ ပြန်ပြန်စောင့်ခေါ်ပြီးမှ တင်ရတာမျိုးတွေရှိတယ်။ အချိန်ပြန်ပေးရတာပေါ့၊ တစ်ယောက်ချင်းစီ။ အားတော့ အားရပါတယ်။ အားရတယ်။ တော်တော်များများတော့ စိတ်ဝင်စားတဲ့လူတွေ များတယ်။ Ya na zawn hpaw sharin ya ai majaw, tatut galaw sa wa ai shaloi, magam bungli ni awng dang lu na re lam hte, lamu ga shadawn hpaji hpe tang du hkra sharin la lu ai rai tim, jak rung jak rai n hkum ai lam ni a majaw, yak hkak ai lam loi li nga ai re. Wunkat bai hpaw sharin sa wa ai ten hta gaw, jak rung jak rai ni hkum hkum hte sharin ai rai yang, grau nna kaja na re ngu mu maja lu ai lam, wunkat jawng ma yawng a gawng malai, salang kaba Maraw La Ja ya na zawn tsun ai re. Ni sharin ya hku gaw, tatut hkrang shapraw sa wa gaw ahkyak ai re majaw gaw, lamu ga shadawn ai hpaji de shawng madung dat na i, chye shadawn hkra, dai shawng madung dat na sharin ai majaw gaw, tang du ai mu gaw mu mada ai. Jak rung jak rai daw gaw i, gawng kya ai lam ni nga ai majaw gaw, nkau gaw gaw, chye mayu ai tatut hkaja mayu ting gaw, jak rung jak rai n law majaw, n hkaja byin kaw ai lam ni mung byin ai. masat yan lahkawng lamu ga, gawn hkang hpaji wunkat hpe nhtoi 45 ya tup hpaw sharin ai rai nna, jawng ma yawng marai 35 tup sharin ngut kre la lu sai lam hte, matut na hpaw sharin sa wa na masing ni mung nga ai lam shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw, Sumpra Bum ginwang kata kaw, mare komiti wunkat yu hpawng hpe April 12 ya shani, hkying 7 AM ten hta galaw la lu sai re. Wunkat hpe Sumpra Bum ginwang komiti kaw lit la ai hte, March 7 ya shani kaw na April 11 ya shani du hkra sharin ya ai re. Sharin ginhpan ni gaw rung hkri dun lam, nhtawm buga up hkang masa lam, hpung pati a gawda tara, ninggawn mung masa lam ni hpe sharin ya ai re hpe chye lu ai re. Wunkat yu hpawng hta uhpung uhpawng rawt jat lam, rung ngang gring na masing ningting galaw da lu na, rung hkri dun lam hte jahpan jarang ni hpe hkrak hkrang shapraw galaw sa wa na lam, mungkan hta labau ngang gring ra ai lam ni hpe n-gun jaw mungga shaga ai hte wunkat hpaw ai a yaw shada lam hpe mung, ginwang up hkang du salang kaba Nye Awng Men kawn ya na zawn tsun ai. Dai ni anhte mungdan langai mi hku na ne rawt tsap ra ai re majaw gaw, ndai up hkang masa lam, rung ngang grin ra ai lam, tinang a mare buga hpe, mare mungchying mungshawa hpe atsawm sha woi awn up hkang lu na, dai na prat mahtang hta hkan na mung masa, hpyen masa, sut masa, shinggyim nga sa lam hpe, grau na mahtang tsaw rawt jat wa lahkam kyep wa lu na hpe yaw shada na hpaw ra nga ai. Wunkat hta Numrawng Kawng ginwang jaw, Pyinlum Bum ginwang jaw, Hkrau Bum ginwang jaw, Ngaw Bum ginwang jaw, Laksan Hka Ra Yang ninghtawm, shalawt da lu sai, Sumpra Bum Muklum mungshawa ni hte, Tayang Maw Jaw lam mayan na, mare masha ni yawng, marai 74 sa du sharin hkam la ai lam, shi sawk Seng Nu Pan shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga law.